Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, di video kali ini saya akan menjelaskan tentang beberapa jamu tradisional agar perkutut cepat manggung. Jadi, pemberian jamu tradisional agar burung perkutut itu cepat manggung karena bersifat herbal dan tidak ada efek sampingnya di kemudian hari bila mana pemberiannya tepat seperti itu. Dan jamu tradisional apa saja agar burung perkutut itu cepat manggung, dan saya akan... Jabarkan di video kali ini singkat, padat, dan jelas, dan mudah dimengerti untuk para pemula dan uh, untuk kita semua. Yang pertama, minggu pertama kita kasih itu uh, daun saga, dan yang kedua adalah minggu kedua kita kasih terasi, dan yang ketiga adalah minggu ketiga kita kasih kencur, dan yang keempat adalah minggu keempat kita kasih minyak ikan, dan yang kelima adalah pasca perkutut mabung uh, kita kasih beberapa. Uh, Ramuan-ramuan yang lainnya dan alternatif pemberian beberapa ramuan tersebut, antara lain: kita bisa memberikan kencur, kita bisa memberikan kunyit, kita bisa memberikan bawang putih, dan lain sebagainya. Dan yang pertama, <tuh> kencur dilolohkan langsung pada burung perkutut. Yang kedua adalah minuman eh, kencur, itu bisa diperas maupun diparut terlebih dahulu, dan seharinya agak diperas di eh, paruh burung perkutut tersebut. Jadi, yang tadi yang pertama itu adalah minggu pertama daun saga perkutut diberi daun saga itu kemudian daunnya dipelintir pelintir ya sampai lembek sampai lunak setelah daun lunak daun saga tersebut dibentuk butiran Lolohkan daun tersebut ke burung perkutut sebanyak tiga sampai empat gelintiran kecil ataupun sebesar biji kacang hijau dan manfaatnya pemberian kacang hijau pada perkutut yaitu untuk menjernihkan suara, dan daun saga pemberiannya juga untuk e, menjernihkan suara. juga Dan yang minggu yang kedua tadi saya jabarkan sekalian ya, siapkan terasi atau daun katup secukupnya, dan selanjutnya pelintir terasi ataupun daun katup menjadi butiran sebesar biji kacang hijau. Berikan jamu olahan terasi atau daun katup sebanyak 3-4 butir. Tujuannya untuk mempercepat birahi pada burung perkutut. Kalaupun birahi perkutut itu naik, otomatis burung perkutut rajin manggung, rajin gayer, rajin gacor. Dan minggu ketiga, kita kasih kencur. Nah, cara kencur ini dipotong kecil-kecil sebesar biji kacang hijau, lalu berikan 3-4 butir ke perkutut. Ataupun burung perkutut. Bisa perkutut lokal, bisa perkutut Crossing bisa berkutut Bangkok maupun perkutut perkutut warna yang lainnya dan manfaat kencur untuk burung perkutut adalah sebagai kekebalan tubuh agar tidak mudah sakit dan menjernihkan suara maupun eh, pita suara pada burung perkutut dan minggu yang keempat minggu keempat minyak ikan harus kita berikan setelah memasuki minggu keempat kita bisa memberikan minyak ikan dan undur-undur pada perkutut. Porsi pemberian minyak ikan cukup satu butir saja. Terlebih dahulu kita basahi, lalu kita lolokan, lalu kita pelirit sampai ke tembolok. Kalau tidak dipelirit, nanti takutnya minyak ikan tersebut berhenti di kerongkongan seperti itu ya. Dan sedangkan untuk undur-undur berikanlah 3 sampai 4 ekor khasiat minyak ikan dan undur-undur pada perkutut yakni bijak bisa menjaga sistem kekebalan tubuh dan menebalkan suara dan untuk memperlancar maupun untuk menggacorkan burung perkutut tersebut biar cepat rajin manggung biar cepat rajin bunyi dan yang kelima adalah pasca perkutut itu mengalami proses manggung mengalami proses gacor mengalami proses gayer setelah perkutut manggung dan gacor pemberian jamu pemberian jamu tersebut rempah-rempah tersebut dilakukan dua bulan sekali maupun satu bulan sekali maksudnya satu bulan pertama diberikan jamu full bulan berikutnya dihentikan dulu dan bulan ketiga beri jamu lagi jadi diselang-seling per bulan kalau sudah manggung ya seperti itu ya Kalaupun perkutut sudah bisa manggung dan manggung gajer, maka pemberian jamu tradisional bisa dihentikan. Kita bisa memberikan pakan seperti biasa dan makanan-makanan tambahan beberapa kita olah sedemikian rupa. Dan uh, tadi saya akan menyebutkan uh, kencur alternatif pemberian kencur untuk burung perkutut yang dilolohkan tadi caranya ambil kencur secukupnya dan kupas kulitnya lalu potong sebesar biji kacang hijau berikanlah butiran kencur pada perkutut sebanyak 2 sampai 3 setiap tiga uh, hari ataupun 7 hari sekali kencur dilolohkan pada uh, paruh burung perkutut tersebut namun ada juga perkutut uh, terkadang itu muntah bila di, langsung dilolohkan kita bisa memberinya itu bisa di diperas terlebih dahulu ataupun diparut terlebih dahulu lalu e, sarinya diteteskan ke paruh burung perkutut tersebut seperti itu dan manfaatnya itu e, banyak sekali untuk kencur itu untuk menguatkan pita suara burung perkutut e, yang kedua bisa meng, Mengangkat lendir ataupun dahak perkutut dan menguatkan nafas pada burung perkutut menyehatkan juga pada burung perkutut dan menghilangkan radang tenggorokan pada burung perkutut dan melonggarkan rongga perkutut ataupun merongga pernapasan burung perkutut. Seperti itu udah e, Jadi paham ya sampai sini ya. Dan di video kali ini e, cukup sekian ulasan-ulasan yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Pokoknya di video kali ini ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik saja dan buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini. Salam Rahayu, Salam Kongmania, Salam Persahabatan, Salam Silaturahmi, Salam Bhinneka Tunggal Ika, Salam Guyub Rukun Selalu, dan tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.